Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнчи ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗмӗрле хулипе районӗ пӗр муниципалитет пулмалла. Аслӑ экономика канашӗн ларӑвӗнче ҫакӑн пек сӗнӳпе тухрӗҫ. Ачасем парта хушшине ларӗҫ, анчах пӗр ача кӑшӑллӑ вирус ҫаклатсан класӗпех карантинра ларӗҫ. Суд приставӗсем, адвокатсемпе нотариуссем пӗрлехи тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ, ялсемпе хулара пурӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравлаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен йышӗ республикӑра та, ҫӗршыв шайӗнче те ӳсет. Ҫавна май оперативлӑ штаб ларӑвӗнче хӑш-пӗр йӗркене тата та ҫирӗплетме сӗнчӗҫ. Республикӑра 10 262 ҫын кӑшӑл вируспа чирленӗ. 8800 яхӑнӑшӗ сывалнӑ. Пурнӑҫран вӑхӑтсӑр татӑлнисен йышӗ те сахал мар – 164. Ковидпа чирлекенсем валли уйрӑм койкӑсем хатӗрленӗ. Пӗтӗмӗшле фондран 24 процент, вӗсенчен 2,3 проценчӗ ҫеҫ хальлӗхе пушӑ. 554 ҫын больницӑра сипленет, вӗсем йывӑр чирленисем. 51-шӗ уйрӑмах йывӑр, вӗсен ӳпкисене искусственнӑй майпа сывлаттараҫҫӗ, терӗ республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов. Кружоксемпе секцисен ӗҫне вӑхӑтлӑха чарнӑ. Анчах каникул пулнӑ май суту-илӳ ҫурчӗсенче ачасен йышӗ ӳсни палӑрнӑ. Ачасен ҫынсем йышлӑ ҫӳрекен ҫӗрте ҫӳремелле мар терӗ Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская. Ҫавӑнпа та республика Пуҫлӑхӗн хушӑвне ҫивӗчлетме сӗнчӗ. Малашне ҫул ҫитменнисен аслисемсӗр суту-илӳ центрӗсене ҫӳреме юрамасть. Чӑваш Енре 14 555 ача шӑнса пӑсӑлнӑ. Вӗсенчен 108-шӗн кӑшӑл вирус ҫирӗпленнӗ. 22 шкулта, 3 ача садӗнче тата 2 училищӗре чир ертнӗ тӗслӗхсем шута илнӗ. Кӗрхи каникулта 13 шкул ачи ҫак чире ертнӗ. Малашне те вӗсен йышӗ пысӑклансан каникулсене тӑсма е дистанци мелӗпе вӗрентме палӑртнӑ. Анчах пурне те мар, чирлӗ ача пур классене тата шкулсене ҫеҫ. Студентсен икӗ ушкӑнне дистанци мелӗпе вӗрентме пуҫланӑ ӗнтӗ. Лабораторисен ӗҫӗ уҫӑмлӑ пулмалла, тест туса тӗрӗсленекенсен йышӗ те пысӑкланмалла. Ун валли федераци хыснинчен 15 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Эмелсемпе тивӗҫтерме 45 миллион тенкӗ парӗҫ. Ку укҫапа килте сипленекенсене пулӑшӗҫ. Мобильлӗ ушкӑнсен ӗҫне вӑйлатмалла. Тӗслӗхрен, Ҫӗнӗ Шупашкарта 195 ытла тӗрӗслев пулнӑ. Анчах та пӗр йӗркесӗрлӗхе те шута илмен. Ҫав вӑхӑтрах талӑкра ковидпа чирлекенсен шучӗ 8-9 ҫын. Малашне ку ыйтупа тӗллевлӗрех ӗҫлемелле терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫак хӑрушӑ чирпе кӗрешекен медицина ӗҫченӗсене малалла та укҫа хушса тӳлӗҫ. Пӗтӗмӗшле ковидпа ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫӑмӑлах мар. Анчах та тимлӗхре тытма тӑрӑшатпӑр терӗҫ комисси пайташӗсем. Регина Кубайкина, Николай Скворцов, Республика. Иккӗмӗш чӗрӗкре шкулсем мӗнле ӗҫлӗҫ? Ашшӗ-амӑшӗ ачисене дистанци мелӗпе вӗрентме куҫарма пултарать-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Ен вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алла Салаева тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче хуравларӗ. Ыйтусем ытларах вӗренӳ йӗркипе ҫыхӑннӑ. Ашшӗ-амӑшне ачисем иккӗмӗш чӗрӗкре мӗнле вӗренесси пӑшӑрхантарать. Кӑшӑллӑ вирус лӑпланманнине кура вӗрентӳ йӗркине улӑштармӗҫ-и? Вӗренӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алла Салаева пӑлханма сӑлтав ҫуккине палӑртрӗ. Вӗренӳ планӗпе килӗшӳллӗн чӳк уйӑхӗн 9-мӗшӗнче иккӗмӗш чӗрӗк пуҫланать. Ачасем йӑлана кӗнӗ пек парта хушшине ларсах вӗренӗҫ. Ҫапах та шкулсем пысӑк тимлӗхре. Класра пӗр ача та пулин кӑшӑллӑ вируспа чирлесен пӗтӗм класа киле ӑсатаҫҫӗ. Карантин вӑхӑчӗ иртсе кайсан тин ачасем шкула килме пултарӗҫ. Тепӗр ыйту вӑл ачасене дистанци мелӗпе вӗрентесси. Ача чир ҫаклатасран хӑраса хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ килтен вӗрентесшӗн. Алла Салаева Чӑваш Енре ун пек тӗслӗхсем пуррине каларӗ. Ҫапах шкулта вӗренсе ҫеҫ тулли пӗлӳ илме май пуррине палӑртрӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинче пурӑнакансене Пилеш ача сачӗ хута кайманни пӑшӑрхантарать. Ун строительстви авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫленмелле пулнӑ, анчах халӗ те уҫӑлман. Алла Леонидовна проекта специалистсемсӗр хатӗрленине калать. Халӗ ку чӑрмава тӳрлетнӗ. Ача сачӗ чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗнче шӑпӑрлансене кӗтсе илӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Михаил Солин. Ҫӗмӗрле районӗпе хулине пӗрлештермелле. Аслӑ экономика канашӗн ларӑвӗнче Анатолий Аксаков ҫакӑн пек сӗнӳпе тухрӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку шухӑша ырларӗ. Анчах кун пек йышӑнӑва референдум ирттерсе ҫеҫ тӑвӗҫ. Автофургонсен комбиначӗ тата ятарлӑ автомобильсен завочӗ. Ҫак предприятисем Ҫӗмӗрле хулин экономикине палӑртаҫҫӗ. 9 уйӑхра вӗсен тупӑшӗ 23% таран чакнӑ, палӑртрӗҫ ларура. Чӑваш Республикин аталану программинче асӑннӑ предприятисене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Тӗслӗхрен, калӑпӑшлӑ инвестици программисем шӑпах та предприятисене аталанма хушма майсем уҫса парӗҫ, палӑртрӗ ларура экономика тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов. Программӑна кӗнӗ инвестици проекчӗсене тимлесех тӑмалла. Кашни районта вӗсене пурнӑҫа кӗртме тӗрӗс ҫул-йӗр палӑртмалла, терӗ министр хӑй сӑмахӗнче. Ҫавӑн пекех кашни муниципалитетӑн хӑйӗн проект менеджерӗ пулӗ. Вӗсем шӑпах та проектсем еплерех пурнӑҫа кӗнине сӑнаса тӑрӗҫ. Олег Николаев кирек мӗнле ӗҫе те пӗтӗмӗшле тумаллине аса илтерчӗ. Шкул юсанӑ пулсан ун таврашне те хӑтлӑх кӗртмелле. Унсӑр пуҫне халӗ Патшалӑх Думинче территорисен комплекслӑ аталанӑвӗн саккунне тишкереҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн кивӗ микрорайонсенче ҫуртсемпе пӗрлех шкулсене тата ытти инфратытӑма та пӑсса ҫӗнӗрен тӑвӗҫ. Ун чухне кун пек вырӑнсем инвесторсемшӗн илӗртӳллӗ пулӗҫ. Ҫак улшӑнупа Ҫӗмӗрле усӑ курма пултарать. Аталану программи хатӗр, ӗҫ йӗрки паллӑ, малалла тӗллевсене пурнӑҫа кӗртессе юлать, палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетсӗр ларӑвӗ иртрӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене транспорт налукӗнчен хӑтарасси, бизнеса тӗрев парасси, ҫак улшӑнусемпе ҫыхӑннӑ саккун проекчӗсене тишкерчӗҫ унта. Улшӑнусем, тӗпрен илсен, налук тупӑшне республика хыснине хывассипе ҫыхӑннӑ. Ҫакна бизнес ҫӑмӑллатнӑ налук йӗркипе ӗҫлени витӗм кӳрет. Хула округӗсен хыснине куланай куҫармалли норматив 2%-ран 18% таран, районсен вара 5-рен пуҫласа 25% таран хӑпарать. Тепӗр саккун проекчӗ усламҫӑсене пырса тивет. Налук каникулне 2024-мӗш ҫулччен тӑсма, унсӑр пуҫне налук ставкине пӗчӗклетме сӗнеҫҫӗ. Ҫирӗплетнӗ 6 тата 15% вырӑнне 4 тата 10% тӑвасшӑн. Ҫакна та аса илтерсе хӑварас килет. Пӗлтӗр налук каникулӗпе 11 усламҫӑ усӑ курнӑ. Ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе социаллӑ е наука тӑрӑмӗнче, производствӑра хӑйсен ӗҫне тин ҫеҫ пуҫарнӑ усламҫӑсем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ку улшӑнӑва ҫывӑх вӑхӑтра республикӑри Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче пӑхса тухӗҫ. Унтах депутатсен 5 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене транспорт налукӗнчен хӑтарассине те тишкермелле пулӗ. 18 ҫул тултарман ачасем ҫитӗнтерекен ҫемьесен транспорт налукне тӳлемелле пулмӗ. Ку ҫӑмӑл машина хуҫисене пырса тивет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ларура пӑхса тухнӑ улшӑнусем кирлӗ те вырӑнлӑ пулнине, вӗсем малашнехи ӗҫсене тухӑҫлӑ йӗркелеме, муниципалитетсемпе Чӑваш Енре пурӑнакансене пулӑшма ытларах майсем туса панине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов. Промсвязьбанк ачасене программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарта баскетбол лапамӗ тӑвӗҫ. Кунта кунне 600 ҫын таран выляма пултарӗ. Паян кун пирки Промсвязьбанк пӗрлешӗвӗн правленийӗн председателӗ Петр Фрадков Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулнӑ май пӗлтерчӗ. Ытти тытӑмри пӗрлехи ӗҫсене те сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Патшалӑх пурнӑҫӗнче те ҫак банк питӗ анлӑ хутшӑнса кӗске вӑхӑтрах пирӗн бюджет валли 3 миллиард та 700 миллион таранччен питӗ лайӑх процентсемпе кредит пама хӑйӗн умӗнче явап илчӗ. Анчах та калас пулать, эпир хамӑр лайӑх ӗҫленипе ҫак кредитпа эпир усӑ курмӑпӑр тесе шутлатӑп. Анчах та банк ҫавах та хӑйӗнчен ҫакӑн пек хутшӑнӑва кӗчӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн тӗллевсем тата нумай. Ку, паллах, концесси программисемпе те тӗрлӗ енлӗ проектсене усӑ пурнӑҫа кӗртсе пирӗн коммуналлӑ сферӑна лайӑхлатасси тата пурӑнмалли ҫуртсем пурнӑҫа кӗртсе пырасси. Калас пулать, ку енӗпе пирӗн ипотека программисен те ҫӑмӑллатас программӑсем пулӗҫ пӗрле. Чӑваш Енри юстици ӗҫӗсен патшалӑх службин ӗҫченӗсем, адвокатсем, суд приставӗсем, юристсем, нотариуссем, юристсем халӑха акци пуҫарнӑ. Нумаях пулмасть вӗсем Етӗрне районӗнче пулчӗҫ. Унта пурӑнакансен саккун тата йӗрке тӗлӗшпе сиксе тухакан ыйтӑвӗсене уҫӑмлатрӗҫ. Ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ куракансем йышлӑ. Ҫӗр, ҫурт-йӗр, алимент ыйтӑвӗсемпе килекенсем нумаййӑн пулчӗҫ. Виктор Буяндайкин калӑпӑр тӑлӑх. Саккун тӑрӑх патшалӑхӑн ӑна хваттерпе тивӗҫтермелле. Пурӑнмалли кӗтесе тивӗҫиччен ҫамрӑкӑн тӗрлӗ учреждени алӑкне шаккама тивнӗ. Тинех унӑн ыйтӑвӗ уҫӑмланчӗ. Чупса ҫӳренӗ прокуратурӑсем тӑрӑх ним те пулӑшу туса памарӗҫ мана. Ҫавӑнпа та эпӗ килтӗм ҫакӑнта, мана пачӗҫ ответсам, ӑҫта каймаллине, мӗн тумаллине веҫех ӑнлантарса пачӗҫ. Паянхи кун Етӗрне районне тӳлевсӗр юридици пулӑшне. пулӑшма, халӑхпа тӗл пулса калаҫма, ял администраци пуҫлӑхӗсемпе тӗл пулса калаҫма мобильнӑй бригада килсе ҫитрӗ. Вӗсем ӑнлантарса пачӗҫ паянхи кун мӗнле тӗллевсемпе ҫак халӑха пулӑшса пама май пурри пирки каларӗ. Ҫав пулӑшу пире тӗрӗс килни пек туйӑнчӗ. Юристсем халӑха пуҫарӑва йӗркелекенсем ӑҫта тата хӑҫан ҫынсене йышӑнассине патшалӑх комитечӗн сайтӗнче тата пӗлтерӳсем ҫинчи QR-кодпа усӑ курса пӗлме пулать. Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Георгий Кривошеин, Республика. Вӑрман каснӑ, окоп чавнӑ, уй-хирте тӑрӑшнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче арҫынсем фронтра тӑшмана аркатнӑ пулсассӑн хӗрарӑмсем тылра ҫӗнтерӗве туптанӑ. Етӗрне районӗнчи Тукас ялӗнче пурӑнакан Мария Иванова шӑпах вӗсен шутӗнче. Вӑл Сӑр хӳтӗлев чиккине ҫӗклеме хутшӑннӑ. Давай прокляттемся гребенной, кипит на сасу возмущен. Чикӗ чавма кайнӑ чухне ҫак юрра шӑрантарнӑ. 105 ҫула кайнӑ пулин те юрӑ сӑмахӗсем халӗ те пуҫрах, тет Мария Ивановна. Окопсем чавма кайнине Мария Иванова ӗнер пулса иртнӗ евӗр астӑвать. 30 градус, 40 градус сивӗ. Тумалли ҫук. Вот чӗртсе ҫунта типпо санпа. Алӑшмалли ҫук. Тӑтӑн ҫунса каятӑн. Тумалли ҫук, ҫемӗле, мӗнте пулин. Мороз. Шутласан, патне ӳкме те вилмелле. Мӗнле, как терпел? Окоп чавма ҫанталӑк кӑна мар, ӗҫлемелли хатӗр-хӗтӗр ҫитменни те чӑрмав кӳнӗ. Кӗреҫе, лум, пуртӑ сахал пулнипе черетпе ӗҫлеме тивнӗ. Арҫынсен 2 куб ҫӗр чавмалла пулнӑ, хӗрарӑмсен 1 куб ҫурӑ. Мария Ивановна Илле тӑвӗ патӗнче ӗҫленӗ. Ялта пушӑ килсем пулманнипе ҫӗрпӳртре выртса тӑнӑ. 2 тӗпренчӗкне никампа хӑварма май ҫуккипе вӗсем те кунтах кун-кунланӑ. Сӑр ҫинчен окоп патне каяҫ сӑр хӗрне. Унта халӑх шӑлтӑннӑ май Ҫавӑнта килтен килес те тухурӗнчен ҫамрӑк ваттисем, арҫынсем пӑсма кашланӑҫ. Пӑсма каштулӑха. Ваттисем вара тытаҫҫӗ йӑванса ҫантан аяла ҫитиччен. Вы ҫук-ха уже, мӗн чул ӗҫлемелле. Хӳтӗлев чиккине чавса пӗтерсен вӑл колхоз уй-хирӗнче ӗҫленӗ. Паян Мария Ивановна кӗҫӗн хӗрӗпе пӗрле пурӑнать. Хуйхи-суйхи сахал мар пулин те кун-ҫулӗ вӑрӑм манӑн, тет кинемей. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Пӗр уяв тепринпе улшӑнать. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче тин ҫеҫ балет фестивалӗ вӗҫленчӗ. Кӗҫех вара Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ пуҫланӗ. СССР халӑх артисчӗ Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери фестиваль чӳк уйӑхӗн 20-29-мӗшсенче иртӗ. Опера фестивалӗн программине Итали композиторӗсен ӗҫӗсене кӗртнӗ. Сӑмах май, культурӑн ҫак тӗсӗ шӑпах ҫак тӑрӑхра ҫуралса тӗнчипех сарӑлнӑ. Ытти ҫулсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн сцени ҫинче Раҫҫейри паллӑ театрсен солисчӗсем, унсӑр пуҫне чикӗ леш енчен килнӗ хӑнасем хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтаратчӗҫ. Кӑҫал кӑшӑллӑ вирус сарӑлнине шута илсе ытти ҫӗршыври артистсем пулмӗҫ. Раҫҫейри паллӑ театрсен солисчӗсем вара Чӑваш Ене килсе ҫитмеллех. Ҫулсеренех опера фестивалӗ куракансем валли пуян та кӑсӑклӑ программа хатӗрлет. Ҫак уява пӗр-пӗр премьерӑпа уҫасси те йӑлана кӗчӗ. Хальхинче Шупашкар кураканӗсем валли Итали композиторӗн Винченцо Беллинин «Капулетти» тата «Монтеки» икӗ пайлӑ оперине хатӗрленӗ. Ҫавӑн пекех фестиваль вӑхӑтӗнче сцена ҫинче Джузеппе Вердин «Аида», «Балмаскарад», «Реквием» оперисем тухӗҫ. Опера уявӗ яланхиллех гала-концертпа вӗҫленнӗ. 30-мӗш хут иртекен уявра хӑрушсӑрлӑх йӗркине те пӑхӑнӗҫ. Зал тулли пулмӗ. Опера юратакансене пукан сиктерсе лартса тухӗҫ. Паллах, спектакльпе киленекенсен пурин те маска тӑхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Отяков. Чӑваш тӗррин кунӗ тӗлне республикӑри алӑстисем 5 метр тӑрӑшшӗ сурпан тӗрлеҫҫӗ. Пӗрле сурпан акцие республикӑри кашни муниципалитет хутшӑнать. Сурпан варринче чӑваш автономин 100 ҫулхи юбилейне халалланӑ символика пулӗ. Ун вӗҫӗсене вара районсенчи маҫтӑрсем тӗрленӗ пайсене ҫыхӑнтарса тӑвӗҫ. Вӗсене чӑваш тӗрри музейӗнчен пусмине илме пулать. Ун хыҫҫӑн вара районсенче тӗрленӗ хыҫҫӑн ку пусма татӑкӗсене каялла пирӗн музее. Килсе-килсе памалла. Тӗрлекенӗсене районсенче, хуласенче хӑйсем шутласа илччӗр, кама шанса пама пултараҫҫӗ, кам чи маттур тӗрлеме пӗлет. Вӗсене эпир пирӗн чарӑк ҫук. Ҫак татӑк ҫине районта анлӑ сарӑлнӑ эреше тӗрлеме сӗнеҫҫӗ. Унтан маҫтӑрсем пусма татӑкӗсене пӗрлештерсе сурпан ҫӗлӗҫ. Ҫапла майпа вӑл чӑвашсен килӗштерекен ҫӗввисемпе эрешӗсене пӗрлештерекен япала пулса тӑрӗ. Пӗрле пуҫтарса ҫӗленӗ хыҫҫӑн ку пысӑк сурпанӗ ӗнтӗ вӑл чӑваш тӗрри музейӗнче пулать. Енчен те камӑн та пулин ӑна хӑй районӗ тӑрӑх курас тет, чару ҫуккӑ, пӗтӗм района, пӗтӗм хулана илсе пырса кӑтартма пултаратпӑр. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, сывлӑхпа ҫӳрӗр, сыхлӑх пирки ан манӑр.